هو الله الذي لا إله إلا هو، الرحمن الرحيم، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم يأتهم نبأ الذين من قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وأصحاب مدين والمؤتفكات. أتتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة، ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز غفور. وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر، ذلك هو الفوز العظيم. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله الذي أنعم علينا بالكثير الجزيل ورضي عنا باليسير السالم من خدمته. وصلى الله على نبيه محمد الذي أهدى إلى القلوب برسالته هداها ونورها، وعلى آله الموصولين بالشرف المزيد، وعلى أصحابه الذين بذلوا نفوسهم في تبليغ الأحاديث. حدثني محمد، أخبرنا أبو خالد الأحمر، قال: أخبرنا حميد، قال: سألت أنسا عن صيام النبي صلى الله عليه وسلم، فقال: ما كنت أحب أن أراه من الشهر صائما إلا رأيته، ولا مفطرا إلا رأيته، ولا من الليل قائما إلا رأيته، ولا نائما إلا رأيته، ولا مسست كزة ولا حريرة ألين من كف رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا شممت مسكة ولا عبيرة أطيب رائحة من رائحة رسول الله صلى الله عليه وسلم. رواه البخاري. Bukhari wi: باب خروج الصبيان إلى المصلى. Baabuwol ɗo ngol ɗo janngina wurtuki derke'en ɓikkon pamaron yaha haa yaara ɓe sallikeere. حدثنا عمر بن عباس شيخ المصنف، Bukhari wi البصري. قال عمر wi, ko حدثنا عمرو بن عباس البصري قال حدثنا عبد الرحمن الأزدي. Abdurrahman wi'i, حدثنا سفيان، Sufyanu Sawri go. Abdurrahman to kam, Abdurrahman ibn Mahdi. Kanko janngata haa Sufyanu Sawri. Sufyanu bo jaɓi hadiisol man an Abdurrahmani ibn Abbasin. قال Abdurrahman wi'i, سمعت, mi nani, ابن عباس رضي الله عنهما قال, Abdullah ibn Abbasin wi'i, خرجت, mi wurti, مع النبي صلى الله عليه وسلم يوم فطر. O wi'i o wurtidi be annabiijo nyande, wato juulde suumaye. أو أضحى, ko layhaaji. فصلى العيد, o wi'i annabiijo juuli iidi raka'aaje ɗiɗi. ثم خطب, hooti annabiijo khutbi. Nde o khutbi ɗo khutba man, wato o nannaay rewɓe. Rewɓe nanaay ko o wi'i. ثم أتى النساء, kan waɗi o jippi dow mimbar man, o ɓaditi hakkunde rewɓe man boɗɗum. Amma haa ɓe tori mo o yaha o janngina ɓe ka feere be ɗo. To kamɓe on ɗaɓɓiti, ɓe wi'i worɓe jaali ɓe. Konu ma worɓe tan. Saffuuji yeeso ma ɗum worɓe, waaju ma kamɓe. Ngam man kamɓe bo annabiijo man waɗana ɓe nyalawmaare woore nde. على الحدة, dow wooturuki, ɗo ka kamɓe tan mari nde. Annabiijo yerdi waɗani ɓe nyalawmaare. To haa ɗo ثم أتى النساء ɗo, ɗo kam haa juulde iidi man on, nde o khutbi o nannaay rewɓe, sey o jippi, o ɓaditi ɓe boɗɗum. O waɗani rewɓe فوعظهن, waazi ɓe. وذكرهن, o siftiniri ɓe. وأمرهن, o umri ɓe. بالصدقة, sadaka. Ɗon ka sadaka. Ngam kamɓe ɓuri ɗuuɗugo nder yiite. Haa hadiisol ɗo on famni en, moodiɓɓe wi'i, to wato a moodibbo man a ƴewnan deyditiiɓe, a wi'a ɓe ɓe hokka sadaka. Nden to woodi wallinde ɗaɓɓititte ko caafi haala janngirde bo, on ɗaɓɓitan mawɓe man ɓe wadda. Ngam ɓe ɗaɓɓitay, ɓe wolway haala sadaka, ɓe ƴamay annabiijo haala sadaka, nde o jippi, o yehi haa maɓɓe, ko o arti wi'go ɓe ni, o wi'i ɓe hokka sadaka. Ngam sadaka nyifay tikkere Jawmiraawo. Bukhari wi'i, باب استقبال الإمام الناس. To imamu khutban, ko woni bayani, to o silmini, o waylita kadi, o husita dow himɓe. To khutba bo, ɗo bo mimbar man o husita dow himɓe, kamɓe bo ɓe husita dow maako. To woodi waaqi'a waɗi haa juulurde man, je ko o hollata wonɓe nder juulurde man, ndaa waane ɗo, ndaa ko haani ɓe waɗana mo, ko ndaa ko o wi'i. Ɗo bo o husita dow oo ɗo man, o famtina himɓe ndaa ko o yiɗi ɓe waɗana oo ɗo man, ko ndaa ko on man waɗi, ɗo o waylita dow ɓeya to bo. Ngam hadiisewol Muawiya go, Hasanul Basri wi'i, استقبل حسن بن علي معاوية بكتائب أمثال الجبال. فقال عمرو بن العاص: إني لأرى كتائب لا تولي حتى تقتل أقرانها. فقال له معاوية: أي عمرو؟ وكان والله خير الرجلين، إن قتل هؤلاء هؤلاء وهؤلاء هؤلاء، من لي بأمور الناس، ومن لي بنسائهم، ومن لي ببيعتهم؟ ثم بعث إليه رجلين من قريش، عبد الرحمن بن سمرة وعبد الله بن عامر بن قريز. فقال: اذهبا إلى هذا الرجل فاعرضا عليه وقولا له واطلبا إليه. فأتياه فتكلم، فدخل عليه فتكلم وقالا له وطلبا إليه. فقال لهما حسن بن علي: إنا بنو عبد المطلب قد أصبنا من هذا المال، فإن هذه الأمة قد عاثت في دمائها. فقال: إنه يعرض عليك كذا وكذا ويطلب إليك ويسألك. فقال لهما حسن بن علي: من لي بهذا؟ قالا: نحن لك به. فما سألهما عن شيء إلا قالا: نحن لك به، فصالحه. فقال علي بن عبد الله المديني: إنما ثبت لنا سماع الحسن من أبي بكرة بهذا الحديث. Hidde yotta ton ɗo, waato haa en mari haaje man ɗo, Annabiijo sallallahu alayhi wa sallama, Abu Bakra, kanko filli hadiisol man. Hasan al-Basri wi'i: سمعت أبا بكرة رضي الله عنه يقول: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم على المنبر وحسن بن علي إلى جنبه، وهو يقبل على الناس مرة وعليه أخرى، ويقول: إن ابني هذا سيد، لعل الله أن يصلح به بين فئتين عظيمتين من المسلمين. وهو يقبل عليه مرة، يقبل على الناس مرة وعليه أخرى. Waato waaqi'a on fe'i, Annabiijo ɗon dow mimbar nyande man. Abu Bakra wi'i o yi'i Annabiijo ɗon dow mimbar, Hasan ibn Aliyin, Seydina Hasan ɗo haa wuttudu Annabiijo nyaamo. Haa Annabiijo dari man ɗo, o ɗon huusiti dow himɓe, sahaabo'en wonɓe nder juulirde man. Nde go'o o huusita dow maɓɓe, nde go'o bo o waylita dow Hasan. Waato woodi bayaani o yiɗi waɗugo dow Hasan man, kanjum waɗi to o huusiti dow himɓe, o koddi, o koddi, sey o lora o waylita o huusita Hasan man. Haa o sakki o wi'i sahaabo'en: إن ابني هذا سيد، لعل الله أن يصلح به بين فئتين عظيمتين من المسلمين. O wi'i ɓinngel maako ngel ɗo, ngel tammi laamugo. La'alla maako man kanko kadi haqiiqa on. Ɓadeema ngel tammi narrindirgo hakkunde fi'atayni, geɓe ɗiɗi, azimatayni. Kanko tammi sulhindirgo hakkunde maɓɓe. To ɗo waaqi'a hiiti, kanjum waɗi o huusita dow Hasan, nde go'o o waylita o huusita dow jama'aare. Ngam nonnon man bo, haa waato Madina o koddi khutba man. Ɓaawo ton, waato ɗum waɗi duuɓi 40 ko Annabiijo sappi man nden waɗi. Nyande Seydina Ali seedina, ɓe sappani Seydina Hussein ɗo tan, nyalawmaare woore himɓe 40,000 sappani mo. Ndaa no Seydina Ali seedinira. Mi tammi nde waato Amr ibn al-Asi, kanko on woni mataimaki Muawiya man, nde o yi'i jamaare nde Hussein Hasan wardi, o wi'i: "Ka, inni la ara kataiba la tuwalli hatta taqtula aqrana." Hande kam, to himɓe Seydina Hasan ɗo fotti be Muawiya kam, yeɓre woore kam wontata. Ngam sey a tamma ɗum kooseeje, a wi'ata ɗum himɓe. To deydey ko Annabiijo wi'i o tammi sulhindirgo hakkunde geɓe man ɗo, konu man ngu waɗay, o jippi, o acci konu man, o ɗaɓɓiti sulhu, Muawiya nde ɗaɓɓiti, o yerdi, ɗum sulhotiri, ɗum jooɗa jam. To kanjum o wi'i haa ɗo liman ka huusita dow himɓe. To woodi waaqi'a, to o silmini o waylita o huusita dow himɓe. Fi khutbatihi, ko fi khutbatil iidi. Qala Abu Sa'idin al-Khudri wi'i, qama an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, Annabiijo ummi, muqabila, o huusiti dow an, muqabila an-nasi, yaake maako o huusiti dow himɓe. O ɗon huusiti dow himɓe. Bukhari wi'i, haddathana Abu Nu'aymin. Fadl ibn Dukaynin yecci amin. Fadl ibn Dukaynin qala wi'i, Haddathana Muhammad ibn Talha. Muhammad ibn Talha yecci amin, o jaɓi hadiisol an Zubaydin, Zubaydu jaɓi ngol an Sha'bi, Sha'biyu jaɓi ngol anil Bara'i. Haa Bara'u ibn Azibin o jaɓi hadiisol man. Bara'u qala wi, kharaja an-nabiyyu, annabiyu sallallahu alayhi wa sallam kharaja wurti, yawma Abhan, nyande juulde layhaaji, fa salla al-iida rak'atayn, o juuli iidi rakaaje ɗiɗi. Summa adbara, hooti annabiyo huusiti, alayna dow amin, bi wajhihi be yeeso maako. Wa qala, annabiyo wi, inna awwala, annde aran, nusukina, dewal meeɗen, fi yawmina, nyalawmaare meeɗen, haada, nde ɗo, an nabda'a, min fuɗɗira, bis salati, juulde. Hannde kam, dewal meeɗen ɗo, hannde kam en fuɗɗiran juulde on, na khutba. Summa narji'a fa nanhara. Nden to en lorti haa ci'e meeɗen bo en looja. Faman fa'ala, ko moye huuwi dhalika, bolwaaɗum ɗo, o artiri juulde, nden o tokkini layhaari maako, to faqad wafaqa sunnatana, hakiika o ɗo kam, o wafootiri be sunna amin. Amma wa man dhabaha, ko moye hirsi layhaari muuɗum, qabla dhalika, yeeso bolwaaɗum ɗo, yeeso juulde, fa innama huwa shay'un, ɗo ka ɗum huunde tan, ajjalahu, o yooɗinani nde, li ahlihi, yimɓe maako. Ɗum kusel tan o hirsan yimɓe maako, na ɗum layhaari kam. Laysa minan nusuki fi shay'in. Ɗum laataaki ɗum iggoye layhaari, iggoye huunde. Rajulun, gorko, faqama, ummi. Abu Burda go, waato Amru ibn al-Haris. Faqala, Amru wi, ya Rasulallahi, inni min, dhabahtu, mi hirsi, jaza'atun, cembingel, ngel iggoye be'i, wa indi, ɗo haa am, khayrun, kangel ɓuri, min musinnati, iggoye gonɗo nga, nga iggoye baali. O wi be'el o mari, marngel duuɓu ɗo, ngel ɓuray waato njawdiri marndi duuɓi 2 haa wooɗugo kusel, ngam be'el maako man o wurni ngel, ngel ɓurnangel. Tun nde layhaari maako ɗo annabiijo wi waɗay, o layhi daga o juulay, to ngam man ndaa ko o luttiri haa maral maako kam. Qala, sey annabiijo wi mo, izbahha, hirsu ngel, wala tafi, ngel he'antaako an ahadin, gooto fuu, ba'daka, ɓaawo ma. Ngel famɗi masin, ngam man yahu a hirsa utudun. Na Muslim ka utudun wiigo pamarel sosai. Ay Bukhari waddiri dow jaza'a, jaza'a bo waɗi duuɓu. Haa to bo ngel famɗi, ngel waɗay duuɓu ma. Hirsu ngel, anta ngel he'anay ma, amma ngel he'anta ko moye ɓaawo ma. Dow maako, khususiya maako. Bukhari wi babul alami alladhi bil musalla. Waato alamu ɗo waɗan alamayel ni, baabo ɗon jangina haala waɗuki alama haa sallikere ma. Alamu ɗo, goɗɗo waɗan alama ko mahel ni o maha, ko o ɗisa njamndi, ko ma bo o heɓa leggal feere o wallina, alama goɗɗo heftan ɗo ɗum sallikere. Jotta enen ka na penti, jon penti ɗe haa be leɗɗe man fuu na, to a yii ɗo na a anndi ɗum sallikere on, to kanjum on alamu man. To Bukhari wallinan ɗum baabol, dole alama ka sey wona haa sallikere kam. Goɗɗo heftani to o wari ɗo ka ɗum musalla man on tan. Ta wona waato haa juulete man ɗo, wala ko sendititta ɗum be haa tana man. Bukhari wi haddathana Musaddadun. Musaddadun yecci amin ibnu Musarhadin. Musaddad ibnu Musarhadin, ibnu Musarbalin, ibnu Mugarbalin, ibnu Arandalin, ibnu Garandalin, ibnu Sarandalin, ibnu Garandalin, ibnu Masakin, ibnu Mustawradin, al-Asadi wal Basri. Ndikka lorna ɗi tan ɗi majja. Famɗi famɗi fuu lorna. A yi'a takraru ɗo waran, ɓe mbi'a takraru mu'athira. Tokkutugo huunde ɗo battiɗina. A tasbi, a tori Allah, a tori Allah. Taa wi'a a heɓi limgal ɗuuɗngal, a wurtini million 1 he'i. Ko ya Hayyu ya Qayyumu ma ɗo, a wi'a a wurtini piyal wa reza ɗo he'i. A'a, to waɗi bana asaweere, asaweeje ɗiɗi a lora a toggita. To hoo'i wakkati fuu a lora a toggita. To sey a tawa je Allah iinino, o jaɓanayno ma jotta, a tori Allah jotta, feere o wi'a ɗo ka sey mawni na jotta. Na jotta. A fuɗɗiti a tori ɗo bo o wi sey ɓaawo lebbi 5. A fuɗɗiti ɗo bo o wi ɓaawo duuɓi 3, ɗo ɓaawo duuɓi 4. To o je lebbi 5 ɗo to wari a heɓi ɗum, wato piɓal man ngal waran mampindiwal ɗon a ɗon haɓda haa je nduuɓu go fetta. Je nduuɓu go wari fetti, timmay, je duuɓi 2 wari tawi ɗum. Sey a tawa ɗum ɗon ɓoosi ka. Dilla. Wakkati man ɗo to debbo on o ɓaŋi wafodiri be man ma ka, lalle a waɗi sa'a. Ay mayram ɗo, to mi accino goɗɗo feere on ɓaŋino mo kam, danga mi ɓaŋi mo mi wurti nder ɓilla tan. Wodere townde o mari, wafotiri on bo tan. Naane ma ko iina man ɗo, a heɓanno ɗum ɗo be nduuɓu warata ɗo ka ɗum daranno. Ay en arti en janngino hadiiseeji man ko saali masin. Deydey ko malaa'ikaajo windi a heɓata be ko heɓata ma man ɗo, o hiiti nyalawmaare wonde feere ka a nyaamatano. Ko nyalawmaare wonde feere ɗo walaa ko a heɓata. Ko mawri ɗo nduuɓu warata ɗo, ɗo ka a nastan ɓilla masin. To haa Allah hiiti to a waɗi nduuɓu man, to waɗi a nastan ɓilla ɗo, to wafotiri wakkatiyel may goɗɗo ɓaŋi debbo ni, debbo may yari bone na? Baaba dottijo maako wi'a seeru, hul debbo. Baaba dottijo maako wi'a seeru, hul debbo wi'a seeru, derɗiraaɓe wi'a seeru, oo ɗo kosngal ranewal ko ɓalewal fuu ɗon ko? Ay oo ɗo kam, gite daga laarugo giraaji gite maako ɗo, ay o woynoowo himɓe ay. To, nastini saare nan nanan. Laara kuujeeji ɗi walaa corok. A waɗi istihara nde deydey ko annabiijo wi ɗo, a nani ɗum haa ɓernde ma, ɗum a ɗon yiɗi ɗum, a ɗon yiɗi ɗum haa wari a waɗi ni waɗi. Amma a hoo'i an a riskataa, sey to debbo on wari riski ma. Sey wato risku debbo ma man on a nyaamata. O warda be hoore maako townde, kanko ma, an bo hoore ma ɗon towi, a tori torinino, waran. Kanko bo to o wari o hawti o ɗon tora man, kuje yaha tesa tan. To na non, tokkutu a laara. A ɗon anndi saawol ɗo ko moye debbo te'i. Ɓe fuu, tokkutu le, an kadi a baawɗo, a fiyan a moyta man ɗo, fuu a moyta daga Seydina Abubakar en man dirta. A tawa rewɓe ɓe te'i ɗo kam, burjuji maɓɓe man ɗo yaadi. Zuhal nastay, burjol may Mirrikh wala na, ko noy? Kamɓe istikharaaji laaɓɗi ɗo tan ɓe jogi. To ɓe waɗi ni haala timmi, a nana ɗum haa ma. To, enen bo nde warti woni ko en nuɗɗini. To a ɓaŋi ma debbo, to huunde feesi ma jotta ka na ko Allah wondirino a heɓanno bo na heɓi fa. A'a, debbo may on wardi be man. Ɗo kam walaa haala Allah ɗo ɗen kam. Debbo o te'i ɗo kay, on yi'ay o sendiri be maako, o nasti tati na, haa warta woɓɓe feere wi'a ndikka fa wallahi a hoyta debbo ɗo. Daga o sendiri be debbo ɗo ni masiibooji tan, ɓilla tan. Ɓe ɓilla min to a walaa ceede sadaki ma mi hokkete, hokkutu mo. Haala Allah on waɗata ka walaa kuuje ma pat woni hay en tungi ɗum tan. Allah ka acci waɗugo ko ɗume. To, wato, toggita huunde to waɗi a toran Allah ɗo, Allah ɗo yiɗi toreego haa ɓuri sembe. To jeyaaɗo maako maccungel ɗo jooɗi tora mo ɗo, belɗum o nanata. Ngam man nde o yiɗi toreego ɗo kam, a tori jotta. A yi huunde man ɗo wara, loru nde a fuɗɗita yeeso bo. Kanjum watta a tawan nde Allah man yiɗi toreego man haa ɓuri sembe ɗo, a tori, a fuɗɗiti, o yoofa, a tora, o yoofa. Ko o hiitino an ɗo a riskataa. Jotta malaa'ikaajo artino windino daga aran, Diga o waraay duniyaaru man, malaa'ikaajo windino, o ɗo riskuyel maako peetel. Woɓɓe feere na banni, riskuyel peetel. Kanjum waɗi o fiya o heɓa debbo mo yaadata be maako man, walaa ko sanjata. Demi fuga kep o heɓirta. O wi'a Allah am, ndikka min kam mi yaha moodibbo laarana yam faylle, mi heɓa debbo mo hoore towti, o heɓa mo yaadi be maako man. Ko ɗume ɗo yaadi, fayda kep. Riskol man arti hiitaama daga arandel peetel no. To goɗɗo torino Allah, ko da Allah hiitino daga aran riskol man peetel ɗo, Allah arti iini kala nde goɗɗo tori fu o hokkan mo ɗo. A ɗo tora o ɗo hokke, a ɗo tora o ɗo hokke, haa nga feesa. Je ɗo ka ɗo peetum. Ngam Allah man ɗo mari banki musamman je torotooɓe. Laarantako je wartiri malaa'ikaajo windino a dow go. Kanjum kam, wakkati maajum ɗo to wari ɗo a tori, a toray fu, ɗum waran tan. Je ko o hokkata ma ɗo bo, na ɓe ho'an haa ko o iinino o hokkanno ma go fa. A'a, kanjum bo laawol man feere. To a tori Allah ɗo, na o wi'a malaa'ika'en yehe hoo'e haa ko mi windino, mi hokkay mo ɗo, hoo'e hokke mo. A'a, je tornde ɗo feere, je to bo feere. To ɗo a tori, a toray waray. Ɗo bo Allah iini kala mo tori fu o hokkan ɗum, to a tori wara. Ngam man ta jaɓe sam, o ɗacca torugo kam. Jeni fu a ɗo toggita tan heɓa kuuje man wooɗa. To Musaddad ibn Musarhad ibn Musarbalin yecci amin, o wi haddasana Yahya. Yahya yecci amin, Al-Qattanu go. O jaɓi hadiisol ɗo an Sufyana. Sufyanu ibn Uyayna. Ngam to a nani, wato Humaydiyu wi haddasana Sufyanu, to Sufyanu ibn Uyayna. To Musaddadu on wi haddasana Sufyanu, ɗo ma Sufyanu ibn Uyayna. To Aliyu ibn Abdillahi Al-Madini wi haddasana Sufyanu, ɗo bo ɗum Sufyanu ibn Uyayna man. To Qutaybatu ibn Sa'id As-Saqafi wi haddasana Sufyanu, Sufyanu ibn Uyayna man. Nden to Abu Nu'aymin wi haddasana Sufyanu, kanko o ɗo sendita. To Muhammad ibn Salam Al-Baykanniyu wi haddasana Sufyanu, Sufyanu ibn Uyayna. Ɓe ɗo kam pat Uyayna. Humaydiyu to wi Sufyanu ɗum Uyayna, Ibn Uyayna. To Ali ibn Abdullah wi haddasana Sufyan ɗum Ibn Uyayna. To Qutayba ibn Sa'id wi haddasana Sufyan ɗum Ibn Uyayna. To Muhammad ibn Salam Al-Baykanni wi haddasana Sufyan ɗum Ibn Uyayna. To Musaddad wi haddasana Sufyan ɗum Ibn Uyayna. Haa Yahya ibn Sa'id Al-Qattanu fu, to o wi haddasana Sufyan ɗum Sufyan ibn Uyayna. Amma to Abu Nu'aymin wi haddasana Sufyan, amma to Abu Nu'aymin wi haddasana Sufyan, o ɗo jannga Sufyanu ibn Uyayna kanko kam, o ɗo jannga haa Sufyanu Sawri. Nden kanko ma o shekujo Bukhari man kam. Amma nde o dummuɗo marɗo duuɓi, o ɗo jannga Sufyanu ibn Uyayna, o ɗo jannga Sawriyu. Amma kanko no waɗata, to o wi haddasana Sufyanu, to ɗum Sufyanu ibn Uyayna, sey o wi'a haddasana Ibnu Uyayna. To haa Sawri o janngi bo, ɗo bo o ƴewnan innde mo, o wi'a haddasana Sufyan tan. Ngam man to Abu Nu'aym wi haddasana Sufyanu bi gayri qaydin, ɗo ka Sufyanu Sawri. Ngam to o nufi Sufyanu ibn Uyayna, o ɗo wi'a haddasana Ibnu Uyayna. Amma noy to Qabisa ibn Uqba, kanko on wi haddasana Sufyanu, ɗo bo ɗum Sawriyu tan. Qabisa ibn Uqba wi haddasana Sufyanu, ɗum Sawriyu. Muhammad ibn Kathirin, o wi haddasana Sufyanu, ɗum Sawriyu. Muhammad ibn Yusuf al-Buba'i, o wi haddasana Sufyanu, ɗo ɗum Sawriyu. Waki ibn Jarrahi wi haddasana Sufyanu, ɗum Sawriyu. Abdullah ibn Mubarak wi haddasana Sufyanu, ɗum Sawriyu. Abdurrahman ibn al-Mahdi, o wi haddasana Sufyanu, ɗo ma ɗum Sawriyu. Wolwu to woodi ko a wolwata. Tokkita ɗi heɓa ta ɗi majja man. قال حدثني عبد الرحمن بن، wato Abdurrahman ibn Abisin ko? Abdurrahman ibn Abisin yecci amin. قال سمعت, mi nani, o wi mi nani Ibn Abbasin, Abdullah ibn Abbasin, قيل له, wi'ama Abdullah ibn Abbasin, أشهدت العيد؟ Goɗɗo ƴami mo jotta an kam a meeɗi yalɗirgo wato juulde iidi layhaaji be annabiijo na? Meeɗi yaadugo be annabiijo sallikeere na? Ngam o ɓinngel masin. Ma'a nabiyyi sallallahu alayhi wa sallama, qala, Abdullahi ibn Abbas wi na'am. O meeɗi yaadugo be annabiijo. Amma o wi wa lawla makani, to naa ngam daraja am, wato mina sigari, ɗiggo e famɗuki, ma shahidtuhu, da mi yalɗirayno iidi. O wi to naa ngam daraja on o marino haa annabiijo, no o famɗiri ni annabiijo accataa mo o yaha iidi man. Amma o marɗo daraja masin haa annabiijo. O wi kharaja, annabiijo wurti, hatta atal alama, haa o warani alama go. Alama waɗa haa iidi man ɗo. Alladhi, alama man inda dari Kathir ibn Saltin. Kathir ibn Saltin saare maako ɗo kombi sallikeere man. Ngam man alama man ɗo kombi saare maako. E mino Kathir ibn Saltin man ɗo, innde maako Qalilu no go? Qalilu ibn Salti ni innde maako. Amma Seydina Umar nde ƴami mo no innde ma, o wi innde am Qalilu ibn Salti. Seydina Umar wi a'a, innde ma Kathiru on. Kathiru ibn Salti. Ɗume a waɗata be seɗɗa kam? Yoɗay seɗɗa ka na wala ko waɗete, sey to ɗum nangi doole tan. Ɗuuɗa ni. Ngam man innde ma Kathiru on, na Qalilu ba. Jotta ɗo Umar ɓe luuri, Seydina Umar on sanjani mo innde na, ko maa bo annabiijo on sanji. To amma riwayaaji sahidi ka pat yehi dow Seydina Umar. Ngam ɓurna sahabo'en ɗo, ɓurna maɓɓe pat a yi'i innde jahiliya annabiijo sanjani ɓe innde. Ngam man jotta an fu moodibbo ma sanjanay ma innde to nde wooɗay. To ɓe sanji nde bo wala haala hirsa kam. Ɓe mbi'a sey ɓe fuɗɗita ɓe hirsana innde man. A'a, waɗata. Tawi innde nde wooɗay, ko maa bo nde yaaday be ɓinngel man, to sey sanja nde. To sanji bo, wato hirsantaako innde man, jawdiri kam arti, nde a to arti a hirsi man waɗani nde ɗo. Ngam man inɗe ɗe annabiijo wi ɓuri kam Abdullahi, Abdurrahman. Amma jotta sey a nana goɗɗo wi innde ɓinngel maako Azara'ilu fu. Goɗɗo bo Qabila. To o wi Qabilu man ɗo, to a yi Habila kana ɓe wi ɗum haaliku ko, Qabilu bo qaatilu. Ngam man tasku tan. Inɗe malaa'ika'en man ɗo, daga Azara'ilu, Israfilu, to inɗe ɗo man Qabilu, Habilu man pat ɗon, amma annabiijo wi ahabbul asma'i kam, inɗe ɗe Allah ɓuri yiɗugo kam, Abdurrahman, Abdullahi, ɗo ka haa timmata ni. Ɗo ka kanje Allah ɓuri yiɗugo. Kanjum waɗi sahabo'en ɗuuɗɓe annabiijo man sanjani ɓe inɗe. Ngam ɗo man. Goɗɗo wari sahaboojo, o ƴami ɗum no innde ma, o wi innde maako Gurabu. Gawgal. Jotta inɗe sahabo'en be inɗe gure ɗuuɗɗe annabiijo sanji gure fuu. Ngam innde ka tokkan. No innde ma? O wi innde maako Gurabu. Annabiijo wi'a, a'a, innde ma Abdurrahman daga hannde. Haala dawgal ka wala. Sanji nde, nde sanjiri bo banni man. No innde ma? O wi innde am Abdul Kilabi. Goɗɗo bo nde wari o wi annabiijo innde maako Abdul Kilabi. Annabiijo wi'a, a'a, an ma innde ma Abdurrahman on. No innde ma an bo? O wi innde maako Qayyumu. Annabiijo wi'a, a'a, Abdul Qayyumi. Qayyumu kam innde Allah. No innde ma an bo? O wi innde am Shihabu. Annabiijo wi'a, a'a, innde ma an ka Hishamu. No innde ma? O wi innde maako kanko ɗo Sheyɗanu, kanko bo. Laaru innde fa goɗɗo yehi haa innde, way ɓii ko waɗani innde ma Sheyɗanu. Sheyɗanu no Qaraɗin. Annabiijo wi'a, a'a, Abdullahi no Qaraɗin, na Sheyɗanu no Qaraɗin. Laaru fa haa yimɓe lutti fa. Jotta irin inɗe man enen bo en waɗata ay. A tawa goɗɗo wi'a innde maako Jiddere, Kuunga, Sanda. Jotta Jiddere ka, Jiddere ɗo ko a watta Jiddere useni. A Abdurrahman ɗon, Abdullahi ɗon, nden ɓe wi'a innde maako kuuŋga, a'a, o jiddere man. Ko sanda ɗo ka na sawru na, ɗum alfaalu boɗɗum na? To ɗo pat sanja innde man, to a heɓi moodibbo ma ɗon, a yecca mo innde ma ɗo, Allah fottana ma, o sanjana ma nde. Nyaami yari bo, inɗe gure, irin gure ɓe waɗi wooɗay wooɗay ɗo bo sanja. Jotta wuro a nana ihun ka banza. Ɗo innde na? Ihun ka banza ka nana innde. Way wuro wongo feere waɗana Dujire. Jilire ɗon, Dujire ɗon. Ɗo pat na ɗum innde, sey sanja. Laara innde woonde, jotta ɓe wi nde ɗo Modire ɗo wooɗay na? Wooɗi. Jotta innde wuro ɗo Yola ɗo wooɗay na? Laaru ho ramzu man ma waylita, a yi'an kayifande jeyaaɓe Allah wara non kafi ɗo. Innde woonde ɓe suttani wuro man, ɓe waɗi innde man, sey waɗi nooti. Jotta to a hoo'i Yola man ɗo, haa himɓe, wato, hisaabu man ɗo, laamuwa yeeso ragare wa ɗo, joɗɗum laamɗo ɗo mari noy? 13 bo, arturu laamu man, hoo'u waawu ɗo a wallina, waawowol Yola ɗo, winndu waawu man. A hoo'a laamol la ɗo, a wadda a tokkina waawu man. A hoo'a yaaje ɗe a artino go a sakitina. Ɗume on? Waliyu. Wurti ay, Yola man ɗo yani be waliyu kal. To a hoo'i yaaje ɗo 10, waawu ɗo 6, laamu ɗo 30 noy? 46. To waliyu man bo capanɗe noy? E nayi e jeego man. To, woodi ko walaa haa maako na? Ceede on walaa na, ko anndal kulniingal, ngal duniya be laahira, be ngal duniyaaru fuu, haa ɗo man woni. Anndal, ndaa anndal kulniingal, ndaa marngal daraja, ɓinngel no famɗiri fuu to o wurti haa wuro ɗo, o yehi babal feere, to o wi'i haa Yola o ifti ni, ko o walaa anndal. Yi'a moodiɓɓe man ɗo hultori non non, o ɗo Yola fa o wurti. Banda ma to o yaadi be meetalol, o ɗo ferli be sawru kam. An bo ɗo ka o nyaama luumo haa o warta. Ngam innde woonde on ɓe waɗani nde, jeyaaɓe Allah waɗani wuro man innde, sey innde man tokki wuro man. Ɗum wuro walo'en, ngam Yola man ɗo, ɗum waliyu on. Wuro walo'en bo a toran Allah, Allah jaabay na haa nder maago? Nden a yaha wi'a innde wuro ma Ihun ka banza. A watta Yola peetel haa to an ma? Inɗe rewɓe, debbo nde warino haa Annabi, jotta ko Zainab ɗo, Annabi ɗon waɗani mo Zainab, innde maako Barra ay. Canji ɗe, o canjani ɓurna haa o yotti dow maama Seyid ibn Musayyibi, innde maako Suno, Hasnu innde maako. Annabiijo wi sanjanay mo innde, o wi o yiɗaa, kanko kam. O wi o yiɗaa, o wi innde maako ɗo baaba maako on waɗani mo nde, Annabiijo am yiɗaa sanjugo innde nde baaba am waɗani yam. Sa'id ibn Musayyib wi, "Fama zalatil huzunatu minna." Daga nyande Annabiijo wi sanjanay mo innde o sali ɗo, o wi suno seeday haa zurriya maɓɓe, suno may seedataako bo haa darngal. Na o wi innde maako suno na? Seydina Ali ɗo nde o heɓi ɓinngel arandeyel, o waɗani ngel innde Annabiijo, sey yehi wi, "Hokke yam ɓinngel am." Ɓe efti Hasan, ɓe liini Annabiijo. Annabiijo jaɓi, Hasan bo jogi, o wi no on waɗani ngel innde? Seydina Ali wi, "Innde maagel Harbu." Annabiijo wi, "A'a, mi sanji innde maagel daga hannde Hasan." Hasan. O waɗani ngel du'a, o dilli. Ɓaawo ton, Fatima fuɗɗiti danyi fahin ɓinngel. Ɓe waɗani ngel innde, Annabiijo yehi eftan ɓinngel go, do'ana ngel, o ƴami, "Hokke yam ɓinngel am mi laara." Ɓe liini mo ɓinngel. O jaɓi, o wi, "No on waɗani ngel innde?" Seydina Ali ɗo wi, "Harbu fahin." Ni Ɗabrani ka filliri. O fillay Murra ɗo kanko. O wi, "Harbu." Annabiijo wi, "Mi sanjani ngel innde, innde maagel Husaynu." O dilli, Fatima lori fuɗɗiti danyi ɓinngel gorel fahin. Annabiijo lori wari eftan ngel, waɗana ngel du'a. "Hokke yam ɓinngel am." Ɓe liini mo ɓinngel. No on waɗani ngel innde fahin? Seydina Ali wi, "Harbu am goni, Annabiijo. An kam ko a yiɗani Harbu ɗo?" Wakkati man ɗum zaman konuuji. O wi harbu, annabiijo wi a'a, mo hassinu. Ɗo riwaya Tabrani en. To a hooti haa riwaya to bo, nde Sayyidina Ali man danyana ɓinngel, o wi innde maagel Hamza. Hamza. Annabiijo nde wari eftan ngel, do'ana ngel, o ƴami, hokke yam ɓinngel am, ɓe leyni mo. No innde maagel, no o waɗani ngel innde? Sayyidina Ali wi Hamza. O munyi, o wolwaay. Nde o fuɗɗiti, o heɓi ɓinngel gorel fahin, annabiijo wari eftan ngel, no o waɗani ngel innde? O wi innde maagel, wato Ja'far. Ja'far kana yi derɗiiko, Hamza bo wa paanyo maako, ɓe ɗo ɓe pat, wato ɓe seedinaama haa konu. Hamza ma yiwno seedinira haa ɓe ta'ini mo haa konu. O walaa ɓinngel bo sey Umara. Ja'far bo ɗum baka Sayyidina Ali man, kanko bo ɓe wi'a mo Addayyaru. Haa konu o yehi Mu'ta ɗo, hakkunde labbo be kaafahi be kurol, ɓe limi haa ɓanndu maako 99. Ɓe ta'i junngo maako ɗo ɗiɗi fuu. Kanko ma o jiidaama, Sayyidina Ali nde heɓi ɓinngel wi to o lorni Ja'far maako ma. Annabiijo wari o wi Allah umri yam mi sanja inɗe ɓikkoy ɗo pat. Allah umri yam jotta ɗo mi waɗa inɗe ɓikkoy am bana inɗe ɓikkoy Annabi Haruna. Annabiijo wi Sayyidina Ali, Annabi Haruna ɗo mari ɓinngel, o ɗo mari ɓinngel Shabbaru, o ɗo mari Shabiru, o ɗo mari Mushabbiru. Ngam man min bo mi umra ma mi sanja inɗe ɓikkoy ɗo, mi waɗa kon bana inɗe ɓikkoy Annabi Haruna. Arandeejo ma Hasan, Huseynu, Hasinu. Yaadi be inɗe ɓikkoy to bo. To ngam man heɓa innde woonde. Jeyaaɗo Allah, kolniiɗo. Ayi, Abdurrahman Abdullah, a timmini inɗe to ka inɗe Allah man. Heɓi ko ɗuɗɗum a waɗi haa a somi. Inɗe ɓinngel fuu Muhammadu, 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 Muhammadu. Ɗo bo a waɗi ɗum haa somi. Jotta a yiɗi heɓugo innde wonnde feere a waɗana ɓinngel ma man. Ko ɗo sey a laara innde woonde, jeyaaɗo Allah kolniiɗo, a waɗana ɓinngel man. Innde man tokkan joomiire. Amma a yehi a waɗi, a laari inɗe kuujeeji feere, a waddi a waɗi, ɓinngel umma mawna tan tokka oya to man. Kuuje wara jibora on pat nder saare. O wi fa salla, nde o yehi haa ton man o juuli, summa khaɗaba, hooti o khutbi, summa atan nisaa, annabiijo go warani rewɓe. Bilalun wa ma'ahu, hawtaade annabiijo man. Fa wa'azahunna, o waazi rewɓe go, wa zakkarahunna, o siftiniri ɓe, wa amarahunna, o umri ɓe, bis sadaqati, sadaka. Fara'aytuhunna. Wato inji Abbas ba. Abbas wi o yi rewɓe go nde annabiijo waazi ɓe. Wato, yuhuwina, ɓe ɗo suyna, bi aydihinna, juuɗe maɓɓe, yakzifnahu, ɓe ɗo sakkina ko ɓe hokkata man ɗo fi thawbi Bilal, haa limse Bilal. Ko a wi'ay yahwina, ɓe ɗo hokka, ngam o ɗo ka fasir ɗum ilaawo man. Ɓe ɗo hokkira bi aydihinna, juuɗe maɓɓe, ɓe ɗo sakkina ɗum, yakzifnahu fi thawbi Bilal. To ɓe mbi'i yahwina, ɓe ɗo soyna man ɗo, ɓe waɗa ni, ɓe waɗa ɓe sakkina haa limse. Ɓe yaara junngo, ɓe itta yeriiji, ɓe itta oldi, ɓe waɗa ɓe sakkina limse Bilal man. Summa hooti, inɗalaqa huwa wa Bilalun, annabiijo man sey lawɗini be Bilal man. Limse kana yi heewi jotta kam, sey ɓe yaha ɓe hokka hokketeeɓe man. Ila bayti, faago e suudu maako. Ko yahwina man ɗo a wi'a ɓe ɗo forta juuɗe maɓɓe hokka. Pat waɗan. Bukhari wi, babu mau'izatil imami an-nisa. Babu ɗo ɗo janngina waazuki imam an-nisa, rewɓe yawma iidi. Nyande iidi, liman ma waaza rewɓe man. To o yikki ko o waazi man ɗo ɓe nanay fa. Amma jotta townooji sawto ɗon, haa ɓe woni fuu ɓe nanan. Na sey to o khutbi o waazini worɓe, o lora fa o seeka worɓe go, o dilla haa rewɓe o waaza ɓe. Ko o wi'ata worɓe man, rewɓe man fuu ɗo nana haa ton. Wakkati man, ko townata sawtooji man walaa. Doole to ɓe ɗuuɗɓe ɗo bo woɓɓe nanata. O wi, haddasani Ishaq ibnu Ibrahim ibni Nasr, yecci amin. قال حدثنا عبد الرزاق بن همام. As-San'ani yecci amin. حدثنا ابن جريج. Abdul Malik ibn Jurayj yecci amin. قال أخبرني عطاء. Ata'u ibn Abi Rabah yecci amin. O jaɓi hadiisewol ɗo. أخبرني عطاء, Ata'u yecci yam. O jaɓi hadiisewol man عن جابر بن عبد الله. قال جابر wi سمعته, wato Ata'u wi'ata jufa. Ata'u قال wi, سمعته, mi nani Jabiru, يقول ɗon wi'a, قام النبي صلى الله عليه وسلم, annabiijo ummi, يوم الفطر, nyande juulde suumay. فصلى, o juuli, فبدأ, o fuɗɗiri, بالصلاة, juulde. Juulde o artiri. ثم خطب, hooti o khutbi. فلما فرغ, nde o timmini khutba go, نزل, o jippi. A yi'i o ɗon no wa'i dow huunde. O jippi, فأتى النساء, o warani rewɓe. فذكرهن, o siftiniri ɓe. وهو, annabiijo man, يتوكأ, o ɗon tuugi, على يد بلال, dow junngo Bilal. وبلال باسط, be'itiiɗo, ثوبه, koltal maako, hoo'i limse maako, we'iti. يلقي النساء, rewɓe ɗon sakkina, فيها, nder limse go, الصدقة. Wato ba jotta men ɗo, ko liman waɗi mo yahata jaɓa sadaka haa rewɓe fuu walaa aybe. Na rewɓe be ɓikkoy pat en wi'no hawta yaha iidi. To iidi man ɗo sey ɓe waɗa ɗan agajiijo feere ɗon jogi limse, yaha jaɓa sadaka haa rewɓe man. Yowwa, nyande iidi kam, liman umma waaga wolwa haala sadaka masin, ummina himɓe bo jaɓa. To waɗi banni ɗo ka tokki sunna. قلت, Ibnu Jurayjin wi, mbiimi لعطاء go, زكاة, ɗum zakka, يوم الفطر, ɗum zakka yarande na? Kanjum annabiijo umri ɓe jaɓa na? قال, Ata'u wi, لا، ولكن صدقة, ɗum sadaka ni. يتصدقن, ɓe ɗon sakka, حينئذ, wakkati nden. تلقي, debbo fuu ɗon sakkina, فتقها, wato halagaare maako. ويلقين, ɓe ɗon sakkina, تنا, kalagaaje bo. Walaa ko goɗɗo mari sey, a yi'i kalagaaje goɗɗe ɗo ceede mari masin. Yowwa, sey itta 10,000 halagaare feere, 20,000. Ngam man ɗoofa nde tan hokka. Na ceede cooke ka walaa na? To ittu halagaare tan. To fuu walaa, ittu hifneere. To ɓe looti ɓe yaari haa, ɓe hoyde ɓe yaari haa lootooɓe, ɓe woggi nde boɗɗum, ɓe heɓay soodooɓe ay. Ngam man annabi wi, اتقوا النار ولو بشق تمرة ɗo, kanjum on tan woni haa maako. Enen bo tamratu man walaa jotta, kalagaaje ɗo ɗon, agogooji nyaɗɗi nyaɗɗi ɗon, handsetji ɗon, to sey losa tan liina. Haala walaa ka walaa. Ɗum may sa. Ɗayen mbi fukaraaɓe ka walaa bo, ɓe walaa ko e limti ɗo, kalagaaje be agogooji be handsetji man fuu walaa na? Ɗon, to ngam man, rewɓe ɗo ɓe itti yeriiji maɓɓe, oldi daande, ɓe itti kalagaaje, ɓe itti ɓe hokki, ngam ceede walaa. An bo a ɗo ɗisi woya ma haa jiiba nga 40,000, a wi bo walaa. To goonga ka ittu woya man a hokka le. Ko a wi'a to ɓe soori ngam ɓe wartirana ma canji kaza a hokki. Pat walaa. ويلقين, ɓe ɗon sakkina, تنا, kalagaaje go bo. قلت, wato Ibnu Jurayjin wi, أترى حقا, jotta a ɗo yikka حقا waajibi على الإمام ذلك, bolwaaɗo ɗo? O ɗo wi'a moodibbo maako Ata'u, jotta a ɗo yi'a Ata'u an ka waajibi dow kala liman pat, to o ummi nyande iidi ɗo, o ɗo khutba, dole o waaza rewɓe, o umra ɓe hokka sadaka na? ويذكرهن, o siftinira ɓe. قال, Ata'u wi, إنه لحق عليهم, ɗum waajibi dow maɓɓe ɓe fuu, ɓe waɗa banni man. وما لهم لا يفعلونه, ko woodani ɓe ɓe watta non man ɗo? Asee daga ɓooyma ma liman'en ka yoofi waɗugo banni man. Woɓɓe feere anndaa, woɓɓe feere bo wooti sam. To laaru daga zamanu tabi'inko'en fa Ata'u wi, ko waɗi ɓe watta non man ɗo? E ɗum waajibi, Ibnu Jurayjin wi, ko waɗi ɓe watta non? Ɓe umra ɓe bo ɓe waɗa banni man. Ibnu Jurayjin قال wi, Wa akhbarani Hasan ibn Muslimin, yecci amin. O jaɓi hadiisol an Ibni Abbasin radiyallahu anhuma. Qala Abdullahi wi, shahidtu, mi yardiri al-fitra, juulde suumaye, ma'an nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam. O wi o heɓi o yehi. A yi to o wi o ɓinngel no, ngam ko annabi ɗo ekkita duuɓi 13 o mari. Ɓinngel peetel. Amma o wi o waɗi sa'a, o heɓi o yalɗiri juulde iidi ɗo hawtaade annabiijo, wa Abi Bakrin, be Sayyidina Abubakar, wa Umara. Umar kam ɓe wari ma haa yahata fuu yaadan be maako. Ɓe jo'ina mo haa mawɓe jooɗata. Nyande go Abdurrahman ibn Awfin wi, minon ma min ɗo mari ɓikkon, kon ɓurata o ɗo, min waddataako on haa ɗo, ya amiral mu'minina. An bo sey a tokka hoo'ugo ɓinngel ma, a wadda ngel haa ɗo. A yi'i haala kam ko nde no ka wa'i fuu, Abdurrahman ibn Awfin tan foti yottinana Umar haala no ka wa'i fuu. Walaa ko watta. To amma luttuɓe ɗo kam pat hulan. Abdurrahman sappi wi mo, a ɗo wadda ɓinngel peetel haa amin ɗo, min ɗo mari ɓikkon, kon ɓurata ngel ɗo ma min walaa wadda kon. Sayyidina Umar jeeɗi haa nyande wonde feere. Sey Umar wi, min kam useni, mi woodi ƴamol haa mi ƴama le, on jaaba yam. En pat en waɗi zamanu be annabiijo ɗo. Ɗume on sababu jippaago suurawol Iza Jaa ɗo kam? Ɗume on asbabu nuzuli maagol? Ɓe dimbi dimbiri tan, sahaabo en walaa mo jaabi. Sey o ƴami Abdullahi ibn Abbasin man. An bo a ɗo yi'a Abdullahi, ɗume on asbabu nuzuli suurawol ɗo? O wi min kam mi ɗo yikka, wato, ko woni sababu jippaaki suurawol ɗo kam, ajal eggutuki annabiijo on ɓadi. Umar wi, wallahi, min ma walaa ko mi anndi ko lutti ɗo man. O wi to kanjum mi yeccata on, kanjum waɗi mi waddata mo haa ɗo. Jotta famɗugo maako man ɗo kam, on taskitay famɗugo maako be ko o wi ɗo fuu na? Annabi ɗon wi, "Allahumma allimhul kitaba" fa. Du'a fa. Daga nyande mai Abdurrahman kam hoo'i mo ma yaari mo haa saare, o tokka janngingo mo Qur'aana. Ɗo yoɓa mo. To ngam man ɓinngel kam no ngel famɗiri fuu, to ngel ɗo mari anndal ni ɗo kam naa o ɓinngel kadi. O mawɗo. Iza iltafata ilayhi, wa inna saghiral qawmi wal ilmu indahu kabirun ko, iza ruddat ilayhi al masail. Mas'alaaji to ruttitaama faago e maako ni o mawɗo tan. O wi o heɓi o yalɗiri iidi man ɗo ma'an nabiyyi sallallahu alayhi wa sallama, wa Abi Bakrin, wa Umara, wa Uthmana radiyallahu anhu. Yusallunaha, ɓe pat ɓe ɗo juula juulde iidi man ɗo qabla al khutbati, sey to ɓe juuli nden ɓe khutba. Summa yukhtabu ba'du, ɓaawo ton sey ɗum khutba, khutba bo. O wi kharaja an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallama, annabiijo wurti. Abdullahi ibn Abbas wi ka anni min anzuru, e mi laara, ilayhi, faago e annabiijo. Hina yujlisu, wakkati o jo'inirta worɓe, biyadihi, be junngo maako. Juuli, o timmini, o khutbi, o jippi. Abdullahi ibn Abbas wi o ɗo yi'a annabiijo waɗi worɓe ni, ko moye ta umma. Ngam nde o jippi, o holli woodi o yahata ɗo, ɓe pat ɓe hafti, o waɗi ɓe junngo ni, jooɗe, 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 ɓe pat ɓe jooɗi. O wi o ɗo yi'a wakkati man. Summa aqbala, hooti annabiijo huusiti, yashudduhum, o ɗo seeka sahaabo'en go, hatta atan nisaa, haa o warani rewɓe. Bilal ma o ɗo hawtaade e maako. Faqala annabiijo, faqala ya ayyuhan nabiyyu. Wato, nde o wari sey o janngani ɓe aaya. Annabiijo man. Ya ayyuhan nabiyyu idha ja'aka al-mu'minatu yubayi'naka. Kanka o janngani rewɓe man, nyande man. Rewɓe to nini haa an, wato annaboojo tedduɗo, marɗo daraja, to nini rewɓe mu'mini'en ɓe warani ma, ɓe ɗo sappana ma. Summa qala, hooti annabiijo wi, hina faraga, wakkati o fewi min haygo jannguki aaya, sey o wi rewɓe go, antunna, onon, ala dhalika, on ɗo dow bolwaaɗum ɗo na? Onon on jaɓi, on ɗo jogi ko aaya ɗo wi na? Maana aaya man ɗo. Janngi o timmini aaya man. O ƴamti rewɓe go, on ɗo jogi ko aaya ɗo wi na? Qalat imra'atun. Debbo wi, ɓe wi Asma'u ko bintu Yazida. Kambo ɓe wi'ata Khatibun Nisa'i. Kanko on kobbata rewɓe ka fuu. O wi wakkati o wi'a o ƴama annabiijo ɗo, o wi o sosɗi ɗo annabiijo o ƴami kanko ma. Annabiijo wi: "Antunna ala dhalika?" Jotta on ɗon dow maana aaya ɗo, ko aaya ɗo wi on ɗon jogi ɗum, on ɗon dow maajum? Qalat imra'atun, sey Asma'u wi, bintu Yazida, minhunna, nder rewɓe go, lam yujibhu ghayruha. Tanaa maako jaabaay annabiijo. O wi: "Na'am, min ɗon jogi." Hasanun la yadri, anndaa man hiya, moy woni kanko. Hasanun ka anndaa innde maako. Qala, annabiijo wi: "Fatasaddaqna, fabasata Bilalun thawbahu." O wi rewɓe go ɓe sakka, ɓe hokka sadaka, Bilalu we'iti limse maako. Summa qala: "Halumma." Hooti annabiijo wi: "Halumma, war." O jaɓi, jaɓini deydey ko jaɓete ma. "Lakunna fida'u abi wa ummi." Fa yulqina al-fataka wal khawatima bi thawbi Bilal. Jotta fataku man ɗo be khawatimu man. Qala Abdurrazzaqi wi, al-fataku kam, al-khawatimu, al-izamu. Kanat fil jahiliyati. Ɗume wiyete fataku man ɗo? Abdurrazzaq wi al-khawatimu al-izamu, kalagaaje mawɗe mawɗe daga jahiliya ɗo, ɗe ɗon. Kanat, ɗe laatake fil jahiliya, daga zaman jahiliya, kalagaaje man. Marɗe saman sosai. To kanjum ɓe wiyata fataku, way o fassiri ɗum haa ɗo. Haa ɗo Allah fondu en be sa'a. Amin. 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 Allah jaabo. Allah ne bismillah.